Ши ехэ зүрхэтэйгээр тэдэнтэй тулалдааш. Минии һүүлшын абаралгын туршалга. Нохойшье эсэргүүсэхэ. Эдеэлэ. Шамтай адли хүнүүдые хараһан байнаб. Арай үгы хадаа. Ши хүнүүдһээ юугээрээ ондооб гэжэ һананабши? Сэрэгшэд дайлалдажал шадана, амгалан байдалһаа айдаг. Ши сэрэгшэдтэ дураа гутанаш. Би ганса хайрланаб. Троин сэрэгшэд шамайе хамгаалжа унаа. Шиниихээр тэдэн ганса хайрлалда хүртөө гү? Ши юундэ энээниие шэлээбши? Юуе шэлээ? Агуу ехэ сэрэгшын байдал. Би юушье шэлээгүйб. Би иимэл түрөөб. Энэл минии табисуур. А ши юундэ шинии инаг дуран Аполлон болоо юм? Тэрэш хэзээдэ шамда харюу үгэхэгүй. Ши намайе гааруулна гүш? Ши өөрынгөө ами наһые бурхадта зорюулааш. Зевс тэнгэриин эзэн, Афина сэсэн ухаанай эхэ, ши тэндэ алба хаанаш. Алба хэнэб? Дайнай бурхадта Ареста гү, хүнжэлэй дайсадай арһаар оёгдоһон. Бурхадһаа айха, хүндэлхэ хэрэгтэй. Би шамда нэгэ нюуса хэлэхэмни. Танай ордондо иимэ юумэндэ һургахагүй. Бурхад манда атаархана. Юундэб гэхэдэ, бидэн мүнхэ бэшэбди. Манай наһан хэзээдэшье хосоржо болохо. Амидарал эсэстэй байхадаа, тэрээндэл һайхан. Ши хэзээшье иимэ гоё байхагүйш. Бидэ хоёр эндэ дахин хэзээдэшье байхагүйбди. Би шамайе шэрүүн хатуу хүн гэжэ һанааб. Шэрүүниие хүнгэн ойлгуулхада.